Fatih Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz bizim yaklaşık 2018'den beri horlama protezi kullanan hastamızsınız. Evet. Yaklaşık 4 sene geçmiş oldu. Aynen. Ve protezinizi yeniletmek için geldiniz. Evet. Şimdi ben böyle uzun süreli bu tedavi yapan hastalara böyle birkaç soru soruyorum ki çünkü diğer bu tedavi merak eden kişiler sizden bilgi alsın. Çünkü benim anlatım tabii ki farklı ama kullanan birisinin yaptığı yorumlar çok daha önemli. Şimdi siz 2018 yılında gittiğimizde hatırlayalım. Horlama ve uyku apneniz olduğunu söylemiştiniz. Peki neler yaşıyordunuz mesela? Ne gibi, nasıl hissediyordunuz kendinizi? En kötüsü 3 defa falan olmuştu galiba. Resmen nefes alamayarak uyandım. Boğuluyormuş gibi oldum. Boğuluyormuş gibi oldum. Yani nefesim gitmiyordu artık boğazımdan. Ne tıkandıysa onu bilmiyorum. Burnumdan falan nefes alarak kendime geldim. Ondan sonra genelde yattığımda, sabah kalktığımda uykumu tam alamamıştım. 3-4 saatte uyanıyorum. Bazen de yattığım ilk uyumak üzere olduğum sıralarda kendi horultuma uyanıyordum yani. Evet. O kadar rahatsızdım ki. Bunun üzerine çare aradım. Peki eşiniz mesela horlamanızdan rahatsız oluyor muydu? Eşiniz ne diyordu size? Ya o bana zaten ilk başta uyaran o olmuştu beni. Kilo almamla beraber bu çoğalmıştı. Çoğu zaman kendisi benim bu ciddi horlamalarımdan gene tıkanacağım korkusuyla sabaha kadar başıma beklediği bile oluyormuş yani. Evet. Bunları yuttuktan sonra tedavi yolunu aramaya başladım. Tamam. Kulak burun boğazcıya gittim. Ya evet. Benim ciddi bir kilo vermemi söyledi veyahut da içeriden bir sıyırma işlemi yapması gerektiğini söyledi. Onun çok mantıklı olmayacağını söyledi ona. Kilo vermekte zorlanıyordum. Bu hastalık aslında kilo yapar. Yani daha doğrusu kilo almanızı kolaylaştırır ama vermenizi de zorlaştırır. Onu bilmiyorum. Aha. Çünkü kaliten otomatikman düşüyor. Evet. Atıyorum sabah yola çıkacaksınız, gece uyuduğunuzu zannediyorsunuz. Sabah yola çıkıyorsunuz. 2 saatlik, 3 saatlik gideceğiniz oluyor. Yarım saat sonra uyku basıyor. Evet. Bir yere çekiyorsun, 10-15 dakika uyuyorsun. Böyle yolculuk yapar haldeydim. İşte onları internette araştırdım. Bir dostum, Antepli bir dostum size bunu yaptırdığını bana bahsetti. Öylelikle size ulaştık. Geldik yaptırdık. Ya inanılmaz hayat kalitem değişti. Yani. Evet. Neler oldu Gerçek mesela? bu. Efendim? Neler oldu mesela? Nasıl? Ya uyku apnesi bir de yaşadığımı hatırlamıyorum yani. Evet. Şimdi o yaşadıklarımı da şu anda hatırlamıyorum. Sildi beynim resmen. Onu taktıktan sonra eşim özellikle söylüyor yani bebek gibi uyuyorsun diyor. Bir horultu yok. Evet. Ben bu sabah kalktığımda bunu hissediyorum ben. Evet. Dinç hissediyorum. Hakikaten 4 saat 5 saat uyuduğum zaman falan kendim kalktım da tekrar uykum da gelmiyordu yani. Evet. Yetiyor yani o kadar. Yetiyor tabii. Evet. Tabii 4 sene kullandım. 4 sene az bir zaman değil. Evet. 4 sene içerisinde yıpranıyor. Tabii. İlk fırsatta pandemi biterken aslında pandemiden önce gelecektim ama pandemi biterken de geldim size. Evet. İkincisini yaptım. Hatta size ben teklif ettim, siz olmaz dediniz. Evet. Bana 2 tane yapın dedim. Yani, siz bir 2-3 sene geçsin. Aynen. Yani çene yapınız değişir diye düşündünüz galiba. Evet. O zaman bir daha yaparız dediniz. Böyle bir çare varken niye kendimi ameliyat ettireyim? Evet. Bu arada kilo verirsem bunun da ekstrası olduğunu düşünüyorum. Güzel. Onun için ben çok memnunum sizin yaptığınız bu protezden. Sağ olun. Yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.